Ibeddel ula d axxam-iw s lekmal. D yiwen umdan i yellan xeddmeɣ ayen yeɛnan restaurant-agi, xeddmeɣ timeɣriwin. Aṭas i mu xedmeɣ timeɣriwin, yeɛni, ad cekkreɣ Sidna Ɛisa, d netta i yi-ttɛawanen. Ass-agi-nni tura, nekkini ad d-iniɣ i watmaten win yebɣan, yeɛni, lehna d lferḥ, attan di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma ikcem-d s axxam-ik, yekcem ar wul-ik, ad ibeddel axxam-ik, yerna ad k-d-yawi lehna, ad k-d-yawi lferḥ. Nekkini, ass-agi aql-i ttɛiciɣ s ttbut. Win ur d iyi-nessin ara tura, han ad iyi-yissin i wakka d asawen ad iwali, yerna seqsit at ixerban, seqsit at tezmalt, ma d Racid-nni wa iɛeddan neɣ d win tura ibeddlen. Belli nekk ẓriɣ ar ɣur-i, umneɣ d taxelqit tajdiṭ. Ama si lbarakat, ama si lehna, ama si ḥellu, nekkini ḥemmdeɣ ad cekkreɣ i dayem. Ḥemmleɣ. Am akken d tili taẓallit-iw, ad ḥemdeɣ Sidna Ɛisa mliḥ, mliḥ. Taṣeddart, yeɛni, ayen i yi-tucin, yeɛni, deg tṣeddart, yeɛni, deg tektabt, yeɛni, iqedsen, tin i s-iqqaren akkenni, "Arwaḥut ar ɣur-i, a wigad yenneɛtaben. A wigad yeddmen tiɛekmin tiẓayanin, nekkini ad awen-fkeɣ asteɛfu akked lehna." Alors dinna nekkini, lukan ad uɣaleɣ ar deffir, yeɛni, d ṣṣeḥ, wwiɣ tiɛekmin timeqqranin, d yiwen i d-yekkren di twacult yenneɛtaben, d win i d-yekkren di twacult d lḥif, aṭas n tlufa, ama d iɣeblan, ama di lehlakat, ama ṭṭaqet tunat, yerna sɛiɣ liḍṭihadat sya u sya, lliɣ d lɛebd aṭas ur iḥemmlen ara, tura tidet, ɛla kulli ḥal nekk diri-yi deg lweqt-nni, nutni diɣen kettren-iyi tilufa. Mi walakin, ddiɣ, ddiɣ, awufan mi d-ufiɣ abrid n Sidna Ɛisa, ulac wi izemren akk, yeɛni, ad ixdem leḥwayeǧ yelhan sennig Sidna Ɛisa. D netta i d-ittaken lehna, d netta i d-ittaken ḥellu, d netta i d-ittaken asirem, d netta i d-ittaken diɣen leɛqel. U zid bezyada, llant leḥwayeǧ, neɣ akked aṭas i sɛiɣ les témoignages, parce que axxam-iw zik-nni yella zemreɣ ad k-d-iniɣ d axxam n yir lerwaḥ. Mi ass-agi ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ, yir lerwaḥ ur zmiren ara ad d-neṭqen ass-agi, yenfa-ten. Yenfa-ten Sidna Ɛisa. Ass-agi ttɛiceɣ di lehna, yerna s ttbut, axxam-iw ɛacen, ẓran-d walan annect-agi. Yenna-k Sidna Ɛisa, ma tamneḍ yes-i, yenna-k d nekkini ara n-ikecmen ar ɣur-wen, ad ken-menɛeɣ di kulci. D netta i yettḥaraben fell-aneɣ, d netta ass-a i ixeddmen fell-aneɣ, d netta kan i ɣ-iḥemmlen, win nekkni, wamma kan win nesɛa akka, yeɛni. Lamma s iyi-umnen lwacul-iw ass-agi si ttbut, lqewwa i s iyi-umnen mliḥ mliḥ, ama d tiqcicin, ama d arrac, ama d tamɣart, d ayen i ẓran ar ɣur-i belli mačči d amdan-nni n waya iɛeddan, yuɣal ẓran belli ass-agi heddren fell-i, timwinin fell-i, qqaren-as baba yuɣal ibeddel s lqewwa, baba iwenneɛ mliḥ mliḥ tura. Baba yuɣal yefka-yaɣ lehna, baba yefka-yaɣ-d lferḥ, baba yettaɣ-aɣ awal, xeddmeɣ lebɣaw-nsen, a sidi. Malgré akkagi, des fois d nekk ur d-neqqar ara, nesɛa akka ciṭuḥ, mi walakin ur nezmir ara ad nexdem akken i nxeddem akken i iɛeddan, ad nruḥ ad newwet mmi-tneɣ, ɣas ad zeɛfeɣ, mi walakin qqareɣ-as, a Sidi Ṛebbi, ɛfu-yi, ur ilaq ara ad zeɛfeɣ. Baqi ttuɣaleɣ-d ar, parce que Ṛṛuḥ-nni Iqedsen ittwekkid-aɣ-d, yenna-k, attention, ur tettuɣalem ar leɛwayed ur nemɛin ara. Netta i nesɛa d l'avocat-nneɣ. Parce que Ṛebbi d l'avocat-nneɣ. Ass-agi ur nesɛi yiwen d l'avocat, yeɛni ass-agi izemren ad iḥami fell-ak nnig Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yettḥarab fell-aɣ ass-agi di mkul mkan. Llan akka lǧiran-iw, llan akkagi, llan igad i iheddren akkagi, mačči d akkit. Llan yeɛni igad, lǧiran i sɛiɣ akkagi, kra akka, kra akka. Mi walakin ass-agi ẓran s ttbut belli mačči d Racid-nni n waya iɛeddan, d Racid yeɛni yesɛan leḥmala, d Racid yellan yettɛawanen imdanen, d Racid iḥemmlen ad ixdem lxir, mačči d win yellan yesɛa ccer, ama ɣer wa neɣ ɣer wa kif kif akk lǧiran-iw. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ad k-d-fkeɣ ass-agi cchada, zemreɣ ad d-iniɣ ḥemmlen-iyi ass-agi. Ass-agi uɣalen ẓran-d axaṭer heddren fell-i lxir ass-agi. Timeɣriwin i lliɣ xeddmeɣ am akka ttawalen-iyi-d, llan am akka i iheddren qqaren-as d amasiḥi. Mi ad d-iniɣ tidet, am nniya mim d atmaten-agi-nni neɣ n ddunit, ar ssawalen-iyi-d xeddmeɣ-asen timeɣriwin. Alors ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ, a Baba Rebbi aḥnin, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, deg wayen a Baba Rebbi aḥnin i txedmeḍ deg-i, ama di twacult-iw, a Baba Rebbi aḥnin, ccɣel tebdiḍ deg-i kemmel-it. A Baba Rebbi aḥnin, barek a Baba Rebbi aḥnin akk Tamurt n Lezzayer deg ṭṭerf alma d ṭṭerf, a baba Ṛebbi aḥnin. A baba Ṛebbi aḥnin, awi-d atmaten ar liman. A baba Ṛebbi aḥnin, zreɛ lxir ak, a baba Ṛebbi aḥnin, di tmurt-nneɣ, a baba Ṛebbi aḥnin, s lekmal. A baba Ṛebbi aḥnin, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a baba Ṛebbi aḥnin, mi d-tzureḍ tamurt-nneɣ, a baba Ṛebbi aḥnin. A baba Ṛebbi aḥnin, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a baba Ṛebbi aḥnin. Rnu a baba Ṛebbi aḥnin, cǧehhed timesgidiwin n tmurt-nneɣ, a baba Ṛebbi aḥnin, akked di rebɛa tɣemmar, a baba Ṛebbi aḥnin, n ddunit. A baba Ṛebbi aḥnin, semɣi-d a baba Ṛebbi aḥnin imasiḥen, imasiḥiyen, a baba Ṛebbi aḥnin, di tmurt-nneɣ, am iberčča, a baba Ṛebbi aḥnin. Axaṭer acuɣer a baba Ṛebbi aḥnin, aɛdaw n lxir, mi ara isel a baba Ṛebbi aḥnin s lexbar n lxir, ireggel a baba Ṛebbi aḥnin. A baba Ṛebbi aḥnin, yis-k kan i nesɛa tazmert. Fell-ak i fi nettkel a baba Ṛebbi aḥnin, kemmel. Amin a baba Ṛebbi aḥnin, di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin a baba Ṛebbi aḥnin. bɣiɣ ad cnuɣ. Win ufiɣ ad s-teḥkuɣ, lxir-ik muḥal ad tettuɣ. Ṛebbi uriɣ-ak asefru, snitra-w bɣiɣ ad cnuɣ. Win ufiɣ ad s-teḥkuɣ, lxir-ik muḥal ad tettuɣ. D akli n ddnub a yelli, d kečč i yefkan ɛfu. Taɛkemt yuba zik-nni, ɣur-k ay ufiɣ astafu. D akli n ddnub a yelli, d kečč i yefkan ɛfu. Taɛkemt yuba zik-nni, ɣur-k ay ufiɣ astafu. Ɣur-k ay ufiɣ astafu. Zik nwiɣ tidet a yelli, i nwiɣ lliɣ zdat-k. Ǧeɛleɣ Ṛebbi d ayen sɛiɣ-t, deg wul-iw ulac wa t-yekksen. Zik nwiɣ tidet a yelli, i nwiɣ lliɣ zdat-k. Ǧeɛleɣ Ṛebbi d ayen sɛiɣ, deg wul-iw ulac wa t-yekksen. Ziɣ ddnub yestaxer-iyi, f leḥnana-k a win yeɛzizen. Aɛdaw yettkellix deg-i, ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ziɣ ddnub yestaxer-iyi, f leḥnana-k a win yeɛzizen. Aɛdaw yettkellix deg-i, ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ṭṭlam-is yerra-t fell-i. Ass-a yuɣal-aɣ d mmi-k, ferḥeɣ mi ufiɣ leḥnana-k. Tecɛel fell-i tafat-ik, abrid i yeffren walaɣ. Ass-a yuɣal-aɣ d mmi-k, ferḥeɣ mi ufiɣ leḥnana-k. Tecɛel fell-i tafat-ik, abrid i yeffren walaɣ. D asfel i d-tefkiḍ mmi-k, iwakken ad sɛuɣ tudert, terriḍ-iyi-d s axxam-ik, iwakken ad qedceɣ fell-ak. D asfel i d-tefkiḍ mmi-k, iwakken ad sɛuɣ tudert, terriḍ-iyi-d s axxam-ik, i lebda ad cnuɣ fell-ak, i lebda ad cnuɣ fell-ak. Mačči d amdan n yiḍelli, ass-agi mazal. Lmasiḥ ibeddel-iyi, yefka-yi lqima d wazal. Netta d-yewwin ɣer tlelli, tura lferḥ-iw yennekmal. Rrwaḥt-iw tezga tettɣenni, yemsellek seg wasmi temlal. Mačči d amdan n yiḍelli, ass-agi i d-mazal. Lmasiḥ ibeddel-iyi, yefka-yi lqima d wazal. Netta d-yewwin ɣer tlelli, tura lferḥ-iw yennekmal. Rrwaḥt-iw tezga tettɣenni, yemsellek seg wasmi temlal. Yettubarek Yillu! Alléluia! Iḍelli ttuggadeɣ lmut, tidi tettgani. Aniɣer-i yeldi tawwurt, i d-iban lfani. Ar ɣur-i yekker-d ṣṣut n Lmasiḥ imslelli. Yewwi-d lexbar d amaynut, leslak d-yusan ɣur-i. Iḍelli ttuggadeɣ lmut, tidi tettgani. Aniɣer-i yeldi tawwurt, i d-iban lfani. Ar ɣur-i yekker-d ṣṣut n Lmasiḥ imslelli. Yewwi-d lexbar d amaynut, leslak d-yusan ɣur-i. Ur ttmuquleɣ s ayen iɛeddan, ɣer zdat ad neddu. Lemɛahda i icudden ɣer Yillu ur tettruẓu. ṭṭlam d uzaglu. Kay ṛṛuḥ-is iqedsen deg tudert ur nfennu. Ur ttmuquleɣ s iɛeddan, ɣer zdat ad dduɣ. Lemɛahda i icudden ɣer Yillu ur tettruẓu. D netta i yesbedden deg ṭṭlam d uzaglu. Kay ṛṛuḥ-is iqedsen deg tudert ur nfennu. Alléluia, yettubarek Yillu. Mačči d amdan i iḍelli, ass-agi i d-mazal. D Lmasiḥ i ibedden-iyi, yefka-yi lqima d wazal. Netta i d-yewwin ɣer tlelli, tura lferḥ-iw yennekmal. Rrwaḥt-iw tezga tettɣenni, imsellek seg wasmi temlal. Mačči d amdan i iḍelli, ass-agi i d-mazal. D Lmasiḥ i ibedden-iyi, yefka-yi lqima d wazal. Netta i d-yewwin ɣer tlelli, tura lferḥ-iw yennekmal. Rrwaḥt-iw tezga tettɣenni, imsellek seg wasmi temlal. Alléluia, yettubarek Yillu. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu s ṭṭmeɛ. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu s ṭṭmeɛ. Tecɛel, ccan-is ad innekmal, ay ccan-is ad innekmal. Ay am yesli ara d-yuɣal ɣef uɛawdiw amellal, lɛaḍima-s ad tecɛel, ccan-is ad innekmal, ay ccan-is ad innekmal. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu-t s ṭṭmana. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu-t s ṭṭmana. Yal tagecrirt ad teknu, mi ara d-iban ɣef wagu, ay amcum ass-n ad yettru, nekkni ad t-nemmager s usefru. Nekkni ad t-nemmager s usefru. Yal tagecrirt ad teknu, mi ara d-iban ɣef wagu, amcum ass-n ad yettru, nekkni ad t-nemmager s usefru. Nekkni ad t-nemmager s usefru. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu-t s ṭṭmana. Asif n ussan merra, tuɣalin n Sidna Ɛisa, yelhan ferḥet dima, wa t-nettraǧu-t s ṭṭmana. Wid yextar ad ten-id-yeḥyu, ɣur-neɣ ad d-yezzeɣ yernu, yid-s aɣ-yawi deg wagu, ad nḍum teḍreb Ɣ-yawi deg wagu, ndum tḍebgur n fennu, ndum tḍebgur n fennu, ndum tḍebgur n fennu, ndum tḍebgur n fennu. Aytma Imaziɣen, isetma Timaziɣin, sslam n Ṛebbi ɣif-wen, la yes-wen terḥeb cigan ɣur igrawen-nwen s tmaziɣt, Abrid n Wasid. Azul uma, azul ultma, msiden wazen, la yecterḥab xcigan ɣer tegrawt n wass-a tis 1093, inger tigrawin n ubrid n Wasid. Tigrawin n igdan tiri, anzi d ad-nawi awal n mujana arsli, n idigan s tit, asid, neɣ d dafaw, i ubrid n ddunit, igan xas tillas.